Ato, edi ato, emne, emne. Edi kita ato? Drugs. এ কই থেকে আনোস? মাঝে মধ্যে খাই আর কি। কই থেকে আনোস কইছি? সালমা থেকে। সালমা কার কাছ থেকে আনোস? খগেন। হ্যাঁ, খগেন। খগেন কিতা? খগেন। সালামা বাড়ি না? তোর বাড়ি কো? লুতমা। ইটা কদিন ধরে খাস? তো, 2-3 মাস। 2-3 মাস ধরে খাস? ভিডিও করতেছি তো। Tabuk Agartala o no national level ni rwngmari nadi India ni top edtech platform Physics Wallah. Kwtal jora ni educational center tabuk phaikha Agartala o no. Tabuk no puila Tripura ni rwng swrwngnai rok JEE tei NEET amjokmung ni bagwi phatar haste o thangya kwrwi Tripura haste o no national level ni batalaiwi mansinai. Physics Wallah Agartala Vidyapith o student rok doctor, engineer wngna muchungma imang nukthani o rwng kwrwng phwrwngnai rok bai chubamung, lam phunukjakmung, kok biti tei joto swngmung rokni phiyokmung mannai. Physics Wallah Agartala Vidyapith bahai khe kubuni slai juda, oro tongo strong institutional experience gwnang expert teacher tongo, salo damchar special doubt resolution rwjago, jesa jorao phano revision ni bagwi record video lecture rwna sep tongo, kwtal jorani technology gwnang educational infrastructure tei smart classroom, regular testing, result analysis tei competitive environment, national level exam ni jugalwi mungo well organized. Kwrwngsao no joto institutional tongkhor mano. Physics Wallah Agartala Vidyapith bai kwrwngdi Tripura ni student rok national level ni coaching center bai baksa kaham swrwngmung tei batalaimung jugalwi mannai. Admission chengwi se rwjakha, class dakti no chengnai, baksa batch pungwi se paikha, hakhe kwrwngdi Physics Wallah Agartala Vidyapith bai Nikuma. Physics Wallah Agartala Vidyapith, Nagarjala Bus Stand, Bordowali, Agartala, Tripura, pin code 799003, contact number 9311023818.